Kua tino whai hua te ōhanga o Rotorua i te whakataetae kapa haka o Te Matatini i tērā wiki. Hei tā te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua, tērā pea tata ki te 20 miriona tāra i uru ki te ōhanga o Rotorua i Te Matatini. Me te aha he pūtea tērā e tino hiahiatia ana e taua takiwā i tēnei wā. Ko te hīkoi i te hīkoi huritao mō nā ōhanga i taka mai ki Rotorua whai ake i Te Matatini. Mō te whā rā i tū he kaupapa auahi kore, waipiro kore, tarutaru kore. He aha nei te hua? At least 15 to 20 million comes into our region economy. I know they're working on the analysis now but that's a ballpark figure and by gee that's good for our our, um, our district. Ehara a Te Arawa i te tauhou ki nga mahi whitiwhiti āhua. Just in Fenton Street alone there's 110 motels there in the city, we have 12 first class hotels, 52 marae round, the, round our lakes, so yes it is good for all concerned. Kai roto anō hoki i Rotorua ka kitea te āhua whakaheke i roto i te whakataetae ōhanga. He tūruhi te oranga o Rotorua. Ināianei ko te hiahia a te tūruhi ko te haere ki Queenstown, a koinā te āhua uaua. Hei tā Trevor Maxwell ko te whakamākete ina mahi nui ki Rotorua, mēnā ko ia te kaiwhakahaere i a Matatini ka tahuri pea kē ōna whakaaro. I can recall when we hosted in 1996, we welcomed with open arms any media that was going to promote our culture, especially the Maori performing arts. So, yeah, it's a bit different. It would probably have not have been the way I would have, if I was in a position to make that call, I would have embraced everybody coming in. Inā te rata te poari matua o Te Matatini kia noho te whakataetae ki konei, Ka tū te ringa o Rotorua i roto i te āhua tauhokohoko i tū whakahīhī ai nā mahi a Rēhia. Peata Melbourne, Te Karere.